Minister Animesh Debbarma, accompanied by DFO Ashok Kumar and other officials, conducted a visit to the remote Tikorma 39 Miles village under the Mungiakami RD block on Tuesday. The visit focused on addressing the severe lack of basic infrastructure and development that has plagued the village for many years. The minister acknowledged that the village has remained isolated from any meaningful development and government subsidies for decades. Following a ground assessment, Minister Debbarma assured that the villagers that his administration would swiftly initiate projects to bring essential amenities to the area. The minister's commitment includes bringing basic development in the following crucial sectors: establishing proper road connectivity, ensuring access to electricity and reliable mobile network coverage, implementing essential welfare schemes like old age pension, and establishing local shops, initiating a forest department supported nursery project to boost local livelihoods. Mungiakami amchaini Teikormo, mo Asarambari Bidhan Sabha kendro kwlaio. Koyek din age chini oroni takhuk tei bukhuk song borok ani thani thang saikha je Teikormo bai National Highway ni je connectivity ni lama abo tabukbo chengjakya. Ang songe songe borokno sakha je 25 tarik ang nong aro 11:30ta rogo sok phainai. Ani logi forest ni officer tongnai, plus executive engineer ebong bini tolao jara PWD doptor ni tongnai rok borok phainai adong. Tini oro grambasi rok bai kok salaikha, executive engineer uni bolechen je agami ek saptaher moddhei price bid kholar jonno onara permission paben. Price bid khulokhe work order issue kora hobe ebong 7 koti taka diye ei kajta hobe. Mo 7 koti taka ni samung kintu Teikormo phai tongo. So nischit elakar borok bo hwnkha je eto boro kam oro wngwi tongo, chwng tini sikha ebong borok official rokno ebong sorkarno hambai rikha. Samung nai. 2 nombor bong je dabi, oro ekta forest department ni kuno ekta nursery khulogwi rojgar ni ekta subida. DFO Ashok Kumar ebong SDFO Dhirendra Koloi ang bai tongo. Beat officer rok kwbangma chini adong rok forest ni tongo. Chwng tini ekta siddhanto naharkha, it is very simple. Oro jaga identify khaikha hinwi oro Soron bai Otul Debbarma o parani no borok sao. Agami khana pan wngkha forest officer rok soho borok jaga nainai. Bishesh bhabe oro kuai ni, agar tei pineapple ni chara snamnani bagwi kotor ekta nursery khlaijaknai, karon omo highway ni kachakachi, oron theke Dharmanagar, Sabrum, Khowai jotono chara tlang mannai. Kaham no wngkha dabi, ang borokno sakha joto elakani MLA ebong montri bai jogajog tongnai elaka basi aswk lab wngnai, karon ang Tulasikok ni borok, Tulasikogo tam nang ang abo onek somoi sio. Kintu Tiprasa wngwi Tiprasa ni problem sio, kintu o parani to juda problem tongo. Borok sabono ma romnai. Borok teibo dabi khaikha oro mobile ni network to kaham choliya. Chwng note khaikha ebong ang office o kiphil thangnai. BSNL, Jio ebong Airtel ni Tripura ni jara chief oro officer tongnai. Ang chithi bo rwnai, phone o bo kok sanai nangkhai, naharwi borokno office o sanai, meter, tower ni meter tei kisa bari rwdi. So, amorok chikon mikon dabi no khlaikha borok. Tei waisa ang tei agami 20-25 din pore tei waisa phaiphinai ang kok rwkha. BDO tongnai, DWS, Power Department ebong RD ni engineer rok bo tongnai. Borokni hamarini bagwino tei waisa alochona khlaijak. Report by Biplab from Khowai, Chini Khorang.